assim, um plano de uma liga de Brexit. Bom, deixa eu ver maneira. Não precisa mais de uma forma. Tem essa bananinha. Bom, eu vou levar de banana. Welcome to Pink Pamela right now. No, try to do it. Não tinha feito nada, não esqueci. Nem a ver com o super. Isso não vai. Não é bom pôr. Não sei o que é. Yeah,
On se bague, c'est tranquille. Je vais mettre mes collègues à moi-même. Je vais essayer de coller ma photo dessus. Bonjour l'appétit, j'ai tellement envie. Je pense que je vais faire tout l'appétit. Oh non. Bon, même je pense que tout ça va peut-être s'arranger. Et donc, Oh, cette journée s'arrange.